"Ya Haris, aina tazhabu wa liman yatlub?" Eh Haris, mbe jaq melaiq, mu sai jaq mpete? "Yazhabu ilal arsad wa yatlubu khamsa nafarin." Aku jaq kelalo jok padang mahsyar, mu jaq kepete lime dengan. Dindiq tebae tame leq saq lime dengan niki, nggih. Pertame saq nepete al-awwalu tarikus salat. Pertame dengan saq girang ninggalan sembahyang, ie jaq mpete. Isiq loq Haris niki, masya Allah, ngeri malik. Teledu niki. Aneh bae amun tiaq tekakoq, sai saq wah tekakoq, tejepit jaq aneh, siq sakit. Tiang sampun soal tidak niki, sampai ke ngeri terus isiq, due ngakuan malik. Nah niki, napi lagi saq leq kiamat kebelin maraq nike. Pertame saq tepete dengan saq ninggalan sembah. Syiar Lombok Center hadir untuk umat, mari bersama syiarkan agama Allah, agar hidup semakin berkah. Dengan semangat kita teruskan perjuangan Rasulullah, agar kelak mendapatkan syafaatnya. Jabon Permai, religius dan bermartabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul a'lam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sayyidul anam wa misbahuz zulam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alladzina da'ina ila sabili rabbihim dinil Islam, wa ba'du. Yang sama-sama kita muliakan, tunah kangen guru kita Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Kusairi, M.Pd., yang mudah-mudahan beliau selalu diberikan panjang umur, sehat walafiat. Mangkin beliau akan berangkat kembali ke Lombok Timur, mudah-mudahan selamat sampai tujuan di dalam dakwah beliau. Yang sama-sama kita muliakan juga Akhinal Kiram Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdul Basit, Tuan Guru awak penyampe. Awak penyampe, nggih. Saq aran awak penyampe, napi-napi tesampe, ye nyocok doang. Hate ampurayan, kutang tesampe. Ye bau doang, nggih. Ah, niki aran awak penyampe, ampure Tuan Guru. Ya, mudah-mudahan beliau selalu sehat walafiat, tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin jelap bae mauq bedoe kance. Ndaq mesaq-mesaqan diriq. Nggih, amin, Allahumma amin. Dan yang sama-sama kita muliakan, Kanda Al-Mukarram Tuan Guru Al Ustadz Nuruddin Aziz, lah mudah-mudahan aru nggih. Niki. Dan para bapak-bapak tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, tentune tokoh ibu-ibu tiang sami jamaah pengajian rahimakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan karunia-Nya dengan berbagai macam nikmat si sampun teicanin tipaq pelungguh pelinggih de tiang, terutama nikmat iman bareng nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat sempat masih teicanin sampai saat mangkin niki, galeng mangkin niki. Masih teicanin bernapas, berembok, masih teicanin sampai saat mangkin niki sehat walafiat, sehat jengkun tiang pelungguh sami sampai ke majelis taklim. Masih teicanin ternyuq ate angen tengaji. Niki lebih penting juga. Wa min a'zamin ni'mah ariqatul qalbi fi talabil ilmi. Sebahagian daripada nikmat si paling beleq niki adalah ternyuq ate angen pelungguh pelinggih tiang dateng Haji. Timaq jaq nasehat, timaq jaq afiah, timaq jaq bedoe. Napi aran kepeng benang sugih kenteran laguq ndeq niniq renyuq aken ate angen saq dateng ngaji niki masih ndeq mauq nikmat saq beleq niki. Bapak Ibu tiang niki merupakan pilihan Allah. Tepilih, tebutik siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari pencinta ilmu, pencinta majelis taklim, pencinta ulama. Alhamdulillah. Selanjutnya tiang pelungguh sami silaq bersolawat bersama-sama. Adeq saq ndeq panas lalo nggih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam ka. Salawatullah alaika. Layu-layu daun sebie mun kebangun siq Raja Ngeat, pacu-pacu leq baun dunia, jari sangon teleq akhirat. Sallallahu Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Dalem kubur selapuqne terima siksa. Lamun beramal jahat leq dunia, lamun beramal saleh leq dunia, nikmat kubur terima senantiasa. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sai juaq amal bagusne beratan dalem surga, taoqne mauq pembalasan. Sai juaq amal jahatne beratan dalem neraka, taoqne mauq pembalasan. Sallallahu Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Due bande anak jari selapuqne, gine nulung jelo sino ndeq araq gune. Ilmu amal te siq bagus leq dunia. Ia doang teandelang nulung ita, ya Nabi. Salam alaika ya Rasul. Salam alaika ya Habib. Salam ka salawatullah alaika. Alhamdulillah. Cigah, alhamdulillah. Baru ngantuk jarin. Alhamdulillah, mun tekicanin cigah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden saq teicanin bai syafaah baginda Rasulillah. Berkat salawat sebaruq, mudah-mudahan dade saq tenang ati angen pelungguh pelinggih tiang. Oneq tegundah gulana, sengaq bareh uleq tengaji, jaq tetageh isiq minsat. Laguq mudah-mudahan araq jalan, nggih. Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Dialah Allah yang menurunkan hati ketenangan pada hati pelungguh pelinggih tiang yang beriman. Bapak Ibu tiang sami jamaah rahimakumullah. Mangkin niki, napi jarin niki? Napi judul tema pengajian? Baruq. Tiang ndeq mauq baruq nyeken teleq Kuripan pun nelpon, gupoh-gupohan. Nggih. Mi'raj, nggih. Isra dan Mi'raj. Masya Allah, sampun mungkin tiang ndeq temauq simaq langan penembe napi siq tebasean isiq guru kita tadi. Masalah Isra dan Mi'raj. Kerang gati tebahas masalah Isra dan Mi'raj. Laguq bagaimana supaya kita bisa mencermati, bagaimana supaya kita bisa mengamalkan hikmah daripada Isra dan Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndaq tengamuk ngitak doang saq ngaraqan Isra Mi'raj, laguq ndeq naraq perubahan setelah daripada kita mengadakan Isra dan Mi'raj. Tejelasan di si para alim ulama, tejelasan di si para tuan guru, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diundang, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disebut dengan Isra dan Mi'raj. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra dan Mi'raj niki menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala luar biasa dan tesiap-siapan julu. Luar biasa persiapannya sebelum menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lamun tiang pikir maraq nike, ite pun tiang pelungguh sami sebelum menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala harus bagus-bagus dan tesiapan diri temasih. Nggih. Bagus entan siapan diri. Mbe misal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senenten man niki te Isra Mi'rajkan, diisrakan, dijalankan, bukan yasara tapi asra. Subhanallazi asra bi abdihi, dijalankan, bukan berjalan. Searan dijalankan, jauh linik pekayunan Allah Ta'ala dalam sekejap bae baun, dendeq semalam. Nah, niki karena dijalankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menghadapnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disebut dengan Isra dan Mi'raj niki kadu empat perjalanan. Pertama, perjalanan Burak langan Masjidil Haram di Mekah sampai ke Masjidil Aqsa. Burak kadun. Burak. Naik burak. Nah, niki, ye kadun, niki perjalanan syariat. Rekengan niki. Nah, niki melewati alam nasut. Mah sampun jaga baruq mindah niki. Sampun jelasan. Nah, mun sampun jandik tiang jelas. Kadun melewati alam nasut, kemudian melewati alam malakut, kemudian melewati langsung kepada memakai alam lahut. Nah, malaikat niki, malaikat Jibril ni bau sampai ke sida Allah Subhanahu wa Taala, lamun jaq langsung dengan jaq sida Allah Subhanahu wa Taala, terbakarlah ia. Nah, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa niki memakai burak, dari Masjidil Aqsa ke langit pertama memakai anjar emas, anjah emas. Anjar. Napi basen riki? Anjah nggih, anjah tebait lekan, burak juga langan sorga. Langan sorga doang langan tebait niki, iya kadun sida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai langit pertama, kedua, ketiga niki, sampai ke langit ketujuh memakai rap-rap awan putih. Dari langit ketujuh sampai ke Sidratul Muntaha, sampai ke Mustawa, Allah memberikan alat niki memakai sinar. Jok sida Allah Subhanahu wa Taala. Laguq nenten tiang terlalu panjang lebar masalah Isra dan Mi'raj. Terus pelungguh pelinggih tiang mangkin, saq araq mangkin niki yang sedang pengalaman kepada zaman semakinan niki, berembe menghadap jok sida Allah Subhanahu. Pertama Rasulullah menghadap sida Rasul Allah Subhanahu wa Taala, arane Isra dan Mi'raj, kadu empat perjalanan. Nah niki, ite tiang pelungguh sami masih menghadap jok sida Allah Subhanahu wa Taala, kadu empat perjalanan. Napi laguq aran? Sembahyang. Ye saq bait sida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung tanpa perwakilan, ndeq nulak wakil-wakilan, langsung menghadap jok sida Allah Subhanahu wa Taala saq lime waktu setelah disisih-sisih-sisihkan dari 50 waktu, kesyukur tebeng lime waktu, anden 50 waktu je berembe bae. Nggih, baru-baru tejaq berancang-ancang burung ta. Nah, ibu kece bapak misal, burung jari kanak niki. No misal, sengaq araq no waktu. Deme tejaq malik, araq no waktu. Deme tejaq nyobaan, araq no waktu. Burung, nggih. Nah niki. Nah, amun lime waktu niki doang ini telalean. Nggih, ini lalean, masya Allah, nauzubillahi min zalik. Mbe ye saq lime waktu, zohor, asar, maghrib, isya, subuh, berkumpul di dalam kalimah alhamdu. Alhamdu engkah ne julu. Alhamdu. Berkumpul di dalam kalimah alham. Zohor masuk di dalam huruf alif. Alhamdu. Asar tame oleh huruf ha. Alhamdu. Kemudian maghrib tame oleh huruf mim. Alhamdu. Nah, kemudian napi? Isya, alif, ulang julu. Alif tame oleh zohor. Lam tame oleh a. Ha tame oleh. Terusan mim tame oleh isya. Dal tame oleh. Ane jemen kedang alhamdu, wah kesembahyang unin. Ndeq mele sembahyang. Nah niki kalau solat secara logah, secara ahli bahasa menurut kitab-kitab Fathul Muin, Fathul Qorib, yakni ad-du'a, doa, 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 doan sembahyang. Ah, demi berdoa sembahyang. Laguq niki menurut ahli bahasa, menurut syariat ujan niki datang tiang. Menurut istilahnya, napi niki sembahyang niki aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir wa mukhtatamatun bit taslim bi syaraitin wa arkanin makhsusatin. Ha, niki aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir wa mukhtatamatun bit taslim bi syaraitin wa arkanin makhsusatin. Beberapa perkataan, pire-pire ongkat, ialah disebut dengan rukun kauli. Pire-pire ongkat, pire-pire pegawean, pire-pire perbuatan saq temulaian siq takbiratul ihram. Allahu Akbar. Maraq basen baruq Al-Mukarram. Kasat, takrat, takyin di dalam takbiratul. Syukur-syukur dari alif akbar sampai ro akbar menjelma Allah Subhanahu wa Taala, hadir Allah Subhanahu wa Taala dari alif akbar sampai ro akbar. Luar biasa. Allahu Akbar, gambaran dunia hilang. Senine telang, bangket telang, mobil telang, montor telang, di dalam Allahu Akbar. Laguq lamun wah Allahu Akbar, ane mulain wah ngelanyat, ngelamang, ate niki toto laiq. Demen wah, demen liwat be Allahu Akbar, jaq kena kabirong niki. Mulai napi makin musim ujan, sengariq ndeqman tebauq doang kesenggitan. Aneh, sengariq no ndeqman tebauq. Iye ongkah temaraq baruq. Batal sembahyang napi ndeq? Ndeq. Amun jaq batal jadi naraq wah sah sembahyang. Tuan guru bae dateng sebaraq menu. Baruq Allahu Akbar asar pire bareh unin. Nah niki. Kesenggitan nah niki ya. Ndeq ne batal, laguq kurang pahale. Jadi berembe entan ade saq betul-betul khusyuk di dalam solat. Allahu Akbar, paling tidak membantu kekhusyukan di dalam solat. Ya, julu niki bagus-bagus julu tandang. Dendeq julu pender, julu ujung daripada sejadah. Sekarang kenapa? Sehingga embe pun laiq penenteng pelungguh pelinggih de tiang, yo laiq angen dah. Coba silaq misal saq laki, iye pun tanjuran, amun dengan mame niki ade saq kadu polos, kadu tetangkong. Apalagi sap julu taoq. Sap julu taoq betulis malik kena coblos nomor sekian. Makmum meleq mudi, bacen jarin kan. Nah, niki. Tuh laiq nangan jarin. Nah, niki. Ke mana mata memandang, ke situ hati akan terlintas. Maraq sampun mungkin tiang ceritaan niki, saq sembahyang leq pengempel niki. Tuh, tuh laun si daye, dayen si lauq taoq. Nah, niki kemben sembahyang leq, napi ongkat leq riki? Pengempel masih solah talutan, mu iye taun sembahyang. Iye niki mata niki perlu baruq dengan Allahu Akbar. Pas ngenang takbiratul ihram, takbiratul iftitah kenang Allahu Akbar kabira walhamdulillah, dan kenang kabira walhamdulillah, laguq penentengna to laiqne tipaq napi dengan nine saq kadaq hajat. Araq dengan nine kadaq hajat, mu selong-selong dateng, ndeq ninget, ndeq nase dengan araq sembahyang napi ndeq, saq aran sakit ti. Amun dengan sakit tian ndeq nindeng araq dengan napi ndeq, mun angkat kereng atas kerungkupan bawaqan kari-hari. Bawaqan kari, mu dengan saq sembahyang niki napi Allahu Akbar to leq nyerere. Allahu Akbar kabirang unin. Burung kenang kabirang walham. Den ini kesenggitan, walhamdulillah. Sehingga kemben, karena matanya sudah terkontaminasi dengan pikirannya, sehingga matane penenteng niki sampun lain-lain, mu barang bidang siq nengat, mu burung kesenggitan, walhamdulillah, kabirang. Kabirang. Nah, niki ade betul-betul memelihara pandangan tiang pelungguh sami, hatta di dalam sembah, napi lagi di luar sembahyang. Lamun luar sembahyang, ya wah ruan mate niki kejelap jaq pegawean lengi, kejelap jaq pegawean maksiat, ya ampun tekereng-kereng jarupan ye. Siq napi, siq udu. Ade ne kharaja min ainaihi khatayahu, ade saq sugul langan dua mata kita itu kesalahan, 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 kesalahan. Ya, dalam arti dengan kata lain, ade saq tetep memelihara sembah, pelihara sembahyang. Sampunan sampai saq ndeq pelihara sembahyang maraq masen Tuan Guru saq baruq niki. Sengaq sai-sai ndeq pelihara sembahyang aneh. Napi base niki dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iza kana yaumul qiyamah, yaji'u syai'un min jahannam, ismuhu Haris." Lemen dateng lemaq jelo kiamat, dateng sopoq makhluk Allah, arane Haris. Ndeq Haris misen aran Haris te ndeq meno. Haris. Mbe ie niki, wa huwa min waladil aqrab. Haris niki peranakan kalajengking. Napi base anu? Teledu. Teledu, nggih. Ha, peranakan teledu. Peranakan doang. Tuluhu ma bainas sama'i wal ard. Belone leq antare langit kance bumi. Peranakan, napi lagi inaqne? Niki jelo kiamat, lain leq dunie. Arduhu ma bainal masyriq wal maghrib. Kebeleqan malik niki di antare tanggu timuq kance tanggu barat. Qala, teketuan isiq napi aran malaikat leq saat itu. Aina tazhabu? Ya Haris, aina tazhabu wa liman yatlub? Eh Haris, mbe jaq melaiq, mu sai jaq pete? Yazhabu ilal arsad wa yatlubu khamsa nafarin. Aku jaq kelalo jok padang mahsyar, mu jaq kepete lime dengan. Dindiq tebae tame leq saq lime dengan niki, nggih. Pertame saq nepete al-awwalu tarikus shalat. Pertame dengan saq girang ninggalan sembahyang, ie jaq pete. Isiq loq Haris niki, masya Allah, ngeri malik. Teledu niki. Aneh bae amun tiaq tekakoq, sai saq wah tekakoq, tejepit jaq aneh siq sakit. Tiang sampun soal tidak niki, sampai ke ngeri terus isiq due ngakoqan malik. Nah niki, napi lagi saq leq kiamat kebelen maraq nike. Pertame saq tepete dengan saq ninggalan sembahyang. Kedue, wa uququl walidain, dengan saq durhake jok dengan toaq. Nauzubillahi min zalik. Aku wah toaq, kendeq araq dengan toaq kunin. Timaq tiaq toaq tetep jari kanak. Yang araq dengan toaq tegan. Nah niki care ente berbakti tentune ngendengan, ampun dengan toaq, tedoean dengan toaq, lamun wah ndeq naraq leq atas dunie niki, lamun wah araq leq dalem kubur. Pertame, tarikus shalat, dengan saq ninggalan sembah, wa uququl walidain, dengan saq napi, durhake leq dengan toaq. Kemudian wa mani'uz zakat, dengan saq ndeq mele sugulan zakat. Pedas bae ruen saq tesugulan, laguq saq madeq ndeq nengat, ndeq serioqan. Nggih. Ha, wa mani'uz zakat. Keempat, wa mudminul khamr, dengan saq girang minum minuman keras. Saq memabukkan, tuak dan lain sebagainya. Kemudian saq kelime, wa yatakallamuna fil masajid bikalamid dunya. Dengan saq girang ngeraos oleq masjid, neraq lain siq raos masalah dunie, tu ke laguq tu aneh. Kembeqan, ie nganteh ise unin. Ibu-ibu no. Jaq nganteh waktu ise setelah sembahyang magrib. Laguq araq saq tokol, araq saq nyengkeng, araq saq napi aran saq meni. Eh, kembeq napun teseang inaq anu unin. Sendeq-ndeq doang. Ie meni pecerite ndeqne tao berutang siq semame sengker 40 jute unin. Gerah laguq, ngajepan saq lain, lain-lain doang siq raos leq. Mas, jage bae jaq tepete siq Haris lemaq. Nauzubillahi min zalik, aneh. Wah. Ye wah engkat. Adeq bareh adeq mauq no tuan guru penyampe. Eh, tuan guru penyampe. Nggih. Nggih, Zohor, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Napi rahasia yang tercantum di dalam Zohor, Asar, Maghrib, Isya, Subuh? Lemaq lain kali ente bahas. Insyaallah, mudah-mudahan pelungguh pelinggih panjang umur, sehat walafiat, tetap istiqomah dalam ngaji dan meramaikan majelis taklim. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wa ila darin nadwa, al muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.